Sam, rapetin lu, Sam. Sono jauh gitu. Belakangnya jauh. Oke. Nih, airnya. Jalannya cepetan, lari. tahun nih, yang ulang tahun. Enggak, bengong aja. Kalau gue mana tuh? Karena udah tebus, nggak nebus. 21, 60 berarti anjing. Tiga. Jadi tiga anjing. Jadi berapa?